Bia kɛ mal kä Nasir Vision TV, gua̱th in la kɔn lɛr kɔn, la kɔn ka liŋ thän, mi ji̱ ram new kɛn channel mɛnɛ. Kɛn nhiam go̱o̱r ɣöö bi subscribe, kiɛ bi tin diaal tin lat kɛ kä channel mɛ bi kɛ yiëk lat. Ɛn cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ, dɔ̱ŋ ba la nɛ gua̱th tɔt, dɔ̱ŋ ba rɛt piny. Kä South Sudan ŋäc kɔn in ɣöö kɔn nɛy ti cɔal i̱ Nath, ti kɔn rɛy rɔl mi di̱i̱t kɛ Uganda, ɛnɔnɔ kɛ kumɛ South Sudan. Ɛnɔnɔ. Duŋ kecä kecä, jɛn go̱rɛ bä mi tɔt bä nyal ji̱ thin ɔnɛ, ɛmɛn ci tuɔɔk kä kecä kecä. Kɛn ɛmɛn ci tuɔɔk kä South Sudan. Ɛ nyɔk, kä Jonglei State tëëkɛ mi ci tuɔɔk thin mi go̱rɛ bä bi lar yɛ, kiɛ bä jɛ bi lar yɛ gua̱a̱th tɔt ɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Kä Jonglei State ci mɛn cikɛ kiɛ gua̱a̱r, nyɛt cikɛ complain kä kumɛ mɛn te kä Jonglei State. Ɛnɔnɔ. Ci kɛn lar ni ɣöö kɔn security dam min gaŋ kɛ nɛy cɛ tek riɛk. Ɛnɔnɔ, ci ni tek riɛk security kä. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö security da cɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ni ɣöö tëëkɛ do̱r mi cɔal Murle, naŋ a gua̱a̱r nyiet ni ciaŋ. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔn. Naŋ a gua̱a̱r nyiet ni ciaŋ pɛcɛ kɛ, ɛn täämɛ ni, tekɛ kɛ rule mi ci kɛn yuɔr piny ɛn ɣöö ba naŋ ni gaat ti ci lɛm amäth, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱r nyiet, kɛn ba naŋ tɔni kɛ ɣöö bɛ kulɛ te gua̱th ni jɔɔcɛ ɣöö kɛn ba kɛ ŋɔl ɔ kuɛn, kɛ ɣɔ̱kiɛn bä ni rep kɛ rɔ̱diɛn, ɛ cikɛ ta̱a̱ kuɛn ɛn jɔɔcɛ ɣöö kui̱ ɣɔ̱kiɛn kɛ jɛ, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn in go̱o̱r ɣöö bä bi la̱r yɛ, ɛnɔnɔ kɛ duŋ mɛn ci tuɔɔk kä Jonglei State kɛ kui̱ nyiet, ku Jonglei State, ci ji̱kɛ, cikɛ, kɛ nyɛr ti te thi̱n ci kɛn complain thop kä kumɛ Jonglei State ku ba security diɛn ba jɛ rialikä, ku security diɛn cikɛ thil security mi gaŋkɛ kɛn nyɛr tin tɔ jɔɔcɛ te kä Jonglei State. Please mi yɛn i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti guic yɛn tini go̱o̱r ɣöö bia jɛ share. Please bia jɛ share, kä bia jɛ mat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kä mi ji̱ ram mi new go̱o̱r ɣöö bi subscribe kɛ nhiam. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ci tuɔɔk kä Jonglei State kä ɣöö ci mɛn cikɛ complain kä ɣöö security tekɛ nɛy cɛ jiɛk, cɛ kɛn ca security da ci active kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ da̱k gaŋ nɛy. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ mɛn ci tuɔɔk kä Jonglei State. Ɛnɔnɔ. Go̱o̱r ɣöö bia jɛ liŋ. Ɛ nyɔk kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Juba, ɛnɔnɔ, kɛ kui̱ UPDF. UPDF cikɛ report ŋun kä ɣöö ci nɛy loc guäth ni kɔk diaal tin cɛ jɔɔc ca nɛy joc thi̱n, SPLA-IO. Ɛnɔnɔ. Ala guäth diaal ti ca lar ca kɛp kui̱c yɛy mi, ci kɛn report ɛn ɣöö cikɛ loc guäth ni kiɛ diaal tin cikɛ ca kɛ kɛp thi̱n. Ɛnɔnɔ, kiɛ gua̱a̱th ca kɛ displace. Cikɛ loc thi̱n ɛ nyɔk, ci kɛn ɛ nyɔk, ca kɛ kɛ nyɔk. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ci kɛn lat kɛ ji̱ UPDF. Mɛn dɔ̱ŋ ɛ nyɔk, nɛy tɛn ci wä kä Uganda. Ɛnɔnɔ. Mal in ca wä tha̱a̱ny kä Uganda, ɛ kua̱r dec ni da̱ŋ rɛw, ɛnɔnɔ. Maozi Kagruma kɛnɛ wut mi cɔalɛ Daw Aturjong. Ɛnɔnɔ, cikɛ mal wä tha̱a̱ny, kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk kɛ kecä kecä. Nɛmɛ malä mɛ ci kɛn ɣɔw rial kä guami, ɛnɔnɔ, ɣöö tek rɛy malä. Nɛmɛ ci kɛn ɣɔw lɛl, ci kɛn ɣɔw tha̱a̱ny, ɛnɔnɔ, kä ɣöö bikɛ te rɛy malä. Ca nɛy tëë ci li̱w, ca ku thoŋ kua̱r wec, kä ɣöö ca ku thoŋ ci ku thoŋ li̱w. Nɛmɛ ɛ jɛn in ci tuɔɔk go̱o̱r ɣöö bä bi lar yɛ, ɛn cɛn bi jɛny ɛlɔ̱ŋ, ɣöö cɛ jɛny kan bi ben kä la ɛ jɛn bi jiɛ ŋuɔk kä jɛ cɛ kɛ jɔ. Bä luny jɔk kɛ gua̱a̱th mi a bi ben i̱ yɔ bä luny kä la yɛ tɛ, ɣöö cɛ lɛ te lät, cɛ lɛ go̱o̱r ɣöö bä bi tɔt bä lar yɛ. Bia tekɛ mal. Thank you. Cu jɛ päl run wä bi jɛ share. Ko share kɛ nɛy diaal kä ba jɛ jek kɛ nɛy diaal kɔn ni nɛ kɔn diaal tɛn jɔjɛ tɛ. Tɛ thiek kɛ ji̱. Kɛ la, ala friend ni ku tin thiek kɛ ji̱. Bi go̱o̱r wä bi kɛn a ŋa̱c kɛ bi kɛn a nɛn. Ɛn bia tɛ mal. Thank you, my people. Share this live.